teate, omal ajal jõulude paiku, siis oli ikka nii, et otsisid kapist välja, et kord aastas kasutatavad jõulutuled, sätisid kuuse peale ilusateks kaunistusteks ja ikka ja jälle iga aastas sama jama. Ühendad tuled vooluvõrku, korraks kõik töötavad ja siis kustuvad absoluutselt kõik tuled ära, sest ühe tulukese lambi pirn põles läbi. Täpselt samamoodi töötavad paljud LED ribad. Üks LED läheb katki, kogu riba kustus. Miks see nii on? Sellised jõulutuled on omavahel ühendatud jadamisi, järjestikku. Johe läheb ühte tulukesse ja siis sellest tulukestest edasi järgmisesse ja edasi järgmisesse. Niimoodi on laengutel elektrivoolul ainult üks tee, mida mööda liikuda. Ja see elektrivool, elektronid, lähevad kõigist vooluringi osadest läbi ühte moodi. Kas ma võin järeldada, et iga vooluringi osa voolutugevus, laengute liikumise kiirus, on võrdne kogu voolutugevusega? Igal pool sama voolutugevus? Jah! Mõtle, see on nagu kui lähed suure seltskonna sõpradega matkale või oled klassi ekskursioonil ja läbida tuleb kitsas metsatee. Et keegi ära ei kaoks, siis võtate ikka kätest kinni ka. Teie olete nagu elektronid elektrivoolus. On ainult üks metsatee, kus saate üksteise sabas, samas tempos kõndida. Ja igal teelõigul on teie liikumise kiirus, voolutugevus, sama. Jada ühenses on kogu ahela voolutugevus võrdne iga vooluahela komponendi voolutugevusega. Aga kuidas siis on pingega, ehk elektrone liikuva paneva energiaga? No see metsadel olev seltskond, oletame, et viimane on õpetaja, kes tahab kiiresti sööma jõuda. Ta ju lükkab neid õpilasi edasi kiiremini liikuma. See õpetaja tekitabki pinget. Mida rohkem ta õpilas edasi surub, seda kiiremini kogu õpilaste hanerida liikuma hakkab. Aga ta nügib edasi ju kogu seltskonda. Järelikult jaotub kogu pinge ära igale kõndivale õpilasele igal teelõigul. See on natuke nagu energiajäävus. Õpetaja kulutab kindla koguse energiat ja see ei lähe ju ühele õpilasele, vaid jaotub ära kõigile sõltuvalt, kui palju energiat nende liigutamiseks vaja oleks. Suurem õpilane, suurema takistusega vajab natuke rohkem. Jada ühenduses on kogu pinge võrdne kõikides komponentides eralduva pinge summaga. Kogu pinge U on võrdne ühe takistipingega U1 plus teise takistipingega U2. Need lambid on täpselt samamoodi ühendatud jadamisi. Ja iga ühe külge on ühendatud voltmeeter. Voltmeeter näitab selles lambis eralduvat pinget. Ja kõigi kolme lambi pingete summa ongi võrdne ligikaudu kogu pingega. Ega ei saa rääkida pingest ilma takistuseta. Kui metsatee on väga kitsas või raskesti läbitav, siis on takistus suurem. Ja on ju selge, et siis väheneb õpilaste liikumise kiirus ja kiirema liikumise jaoks peaks õpetaja rohkem õpilasi edasi suruma. Aga kuna kõik õpilased kõnnivad üksese selja taga, siis liigutakse ju nii kiiresti, kui liigub kõige aeglasem õpilane. Erinevate lõikude takistused mõjutavad kogu läbimise kiirust. Jada ühenduses on kogu takistus võrdne kõikide komponentide takistuste summaga. R kogu takistus on võrdne R1 ühe takistuse takistus plus R2 teise takistuse takistus. Seda on ka hästi näha, kui vaatame takistuse definitsioon valemit. Takistus sõltub võrdeliselt juhtme pikkusest. Jada ühendus on põhimõtteliselt nagu pikk johe ja iga jada ühenduses olev komponent lisab sellele pikkust, ehk suurendab võrdeliselt takistust. Ka matemaatiliste seostena saab pinget ja takistust omavahel hästi seostada. Ohmi seadusest teame, et voolutugevus I võrdub pinge U jagatud takistus R-iga. Voolutugevus on võrdeline pingega ja pöördvõrdeline takistusega. Voolutugevus on igas elemendis võrdne kogu voolutugevusega, aga pinged liituvad. Järelikult Ohmi seaduses on pinge igas takistuses võrdne voolutugevus I korda takistus R. Ja kuna voolutugevus on kõikjal sama, siis võime selle välja jagada. Ning saamegi, et kogu takistus on takistuste summa. Jada ühendus pole kõige praktilisem, kuna võib lihtsasti katkeda ning takistus suureneb iga tarbega. Ja see läbi ka energia kadu, mis läheb soojuseks. Aga jada ühendus kasutatakse näiteks erinevate küttekehade ühendamisel, kus üks lüliti ühendab tööle näiteks kõik ahju jadamisi ühendatud küttekehad. Seal eraldub nagu nii kogu energia soojusena ja takistuste liitumisega saab lihtsalt arvestada. Kõige enam on jadaühendus kasutusel hoopis aga vooluallikate, näiteks patareide ja akude ühendamisel.
Näiteks taskulambis on mitu patareid oma vähel jadamisi ja nende poolt tekitatavad pinged liituvad. Või 12-voldis auto akku moodustavad 6 2-voldist akkuelementi. Okei, aga need kord aastas kasutatavad jõulutuled. Nad kustuvad kõik ära, sest läbipõlenud elementist vool läbi ei käi. Aga kuna voolul on ainult üks tee, siis see tee katkeb ja kuskil voolu ei teki. Mul on siin üks kõige lihtsam vooluahel, kus on vooluallikas, mis on millega nädamisi ampermeeter, millega nädamisi lamp, millega nädamisi lamp, millega nädamisi lamp, millega nädamisi ampermeeter. Kõik on oma vahel jadamisi. Ja kui me vaatame, siis kõik voolutugevused on ampermeetritel võrdsed. Jadaühenduses on voolutugevus igal pool võrdne. Kui aga keerata üks lamp välja, siis katkeb ahelas vool. Võtame kokku. Jadamisi ehk järjestiku ühenduses on voolutarbed ühendatud üksteise järel ühte jadasse. Kõigis jadamisi ühendatud vooluringi osades on sama voolutugevus. Jadaühenduses on kogu pinge võrdne iga vooluahela komponendi pinge summaga. Jadaühenduses on takistus võrdne iga vooluahela komponendi takistuse summaga.